Pa evita cu e comparacion aki tuma lugar mes. Ta kisas pensando, mirando cu otro aña ta eleccion, pa haci cierto ahustenan. Te cora poco tempo pasa a haci cierto cambionan riba locual ta e kies verordening y pa locual ta kiesregister, entre otro, pero pa locual ta voto electronico, pa locual ta otro cambionan cu por tuma lugar pa evita cu despues tin cu haya un percepcion eroneo riba e tema aki. Bo sa, nos a haci tur e cambionan cu mester haci pa e siguiente eleccion, pues nos ta prepara pa e siguiente eleccion aki na Aruba. E cambio di kiesverordening a pasa Parlamento. Ningun, ningun parlamentario ni oposicion a bin cu un amienda pa cambia algo, bo por bisa, den locual cu bo ta trece padilanti, den e parti electronico, etc. Pues mi ta sali di punto di bista cu e cambionan ta suficientemente satisfactorio. Nos a haci e cambionan caba cu mester a wordo haci. E sistema di nos votacion na Aruba ta un sistema cu no tin duda. Claro, leu leu, leu a leu, tin politiconan ora nan perde, nan kier crea duda riba dje, otro biaha nan cu nan gana, nan ta keda keto riba cosnan, e esey ta mustra cu nan no ta serio riba dje. Pero pa bo trece duda riba nos sistema electoral, no. Nos tin un sistema hopi solido, nos tin un sistema cu ta wordo controla y monitorea. Nos censo, por ehempel, y nos reglamento, nan legislacion riba tema di eleccion, ta wordo alinea den Reino Hulandes y henter Reino ta para pa e calidad y e transparencia di esaki. Pues di esey no mester tin duda.